ole tun tuma chuan saron chung changa thil hote alang poimo si te kan zir ho don ani pakhatna chuan saron in vi khan in vi na sarang kha in si thapin rem tur panina chuan kuwa pek na vi hi azung kai alang chianga arem chang bik ani pathumna sarang mong kha tlem te izai pop don nia palina asarang monga azunga lo chwa tiak hian phun chwa angai that thlak bik chuan tuipekin dimte in ipedon nia pangana ni eng mu nge na hmuna da tur ni khata darkar khattal atlem bera mu se greenhouse ani chuan thudang ania parukna saranga tanga zung amonga alolan khan iphun chuak thai to tina ato bernan sarang chu tui ilei nong anga blade in dimte ni zai riak riak anga ikut pha da in sarang hi vek anga pot ilawbat saisa lei chapin ida lutang ole tuna chuan saron natna hrang le a enkawl dan tlem kan zir ho le don ani saron na alo khorin shikte reu te wang ani theya khang shikte kha rogor fian te khat 2 liter nga apolin ka tur chemical hi imang she ani chuan neem oil le washing powder mixin ikap don nia saron na alo en hian magnesium an tla chamani china epsom salt apota khan fian te khat iphul kwal don nia akung hlat sheta saron na alo tla kol hian puta tui luang tlang tha theilo ani fawa ipot chek la achang chuan tuyan mamu aya tamman mu wangin a eng boka azunga hnon na sat wangani theibok tuyan mu tam lutuk le leichahang lutuka hian azunga troi ve theya saron kha an pul ve thei ani saron chuak thar ho hian local kan ti ain ro an hak ma a furwa tuitama fim khur angai zwal in saron te lo hriselin moi takin lo vul zer ro se